y finalisa na oficina di Guardian Group riba L.G. Smith Boulevard. Let's go! Bo por kies pa 10 kilometer run of 6 kilometer walk or run. It's up to you. Registra awor via www.myguardiangroup.com. Paga bo 25 florin y busca bo t-shirt djaluna 9, djamars 10 of djaranson 11 di juni entre 5 or cu 8 PM na oficina di Guardian Group riba L.G. Smith Boulevard 162. Corda, nos a go cashless, swipe payments only. Online transfer ta posibel pa grupo di 10 of mas. Kana, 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 kore, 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 kore. Bin kana of kore ku nos. Skohe e mihor pa bo. Hey, ay, carreta, carreta, carreta. Corre, corre, corre pa sobra. Guapo te ready, como se train condición, mucho, ta mas importante. Pe My Guardian Group Walk and Run 2025. Hey, junto con nos, nos tiene el placer de conversar un día más con Elena. Elena, contame, contá qué condición, amo. Va a comenzar canal, línea park, train, contá. Bon tardi, Tarek, y bo oyentenan tambe. Ah, sí, no, nos ta riba dje, nos ta riba Sí? dje. Sí, ma wak un poco dia, yu, ta masha cos, yu, ma ta hunga un softball of ta baseball. Sí, Que men, y nos a coy campeón. Sí? Aha. Esaki ta kiko? Esaki ta All Star Insurance Tournament. Ok. Ta insurances na hunga contra otro. Que men no solamente Guardian ta mihó seguro cu tin, pero tambe riba veld tambe a parti slanto. Asina mes, dal pari hit, core, cai no, yo. No, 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 awo no, ki no, posicion bo hunga? Ki posicion? Mi tabata Banki? coach. Mi tabata Coach, imagina. No, pero wow, wow, wow. No, no, ha, sí, bibi, se equivoquea, pero ta, coach ta pone ku e team ta llega gana un, Sí, un, mi bia ta ayuda. Ya, mi ta kere ba tuma gewoon e rol di ta coach di primera base y ya, el a work. Que me era traha, pues koi campeón que me, bo bai que medalla, que Sí, tu no, bai. nos team tata super y consistent y ora nos a cuminsa, tur hende tata into it y nos a bai te final. Dus que Master. Awor nos ta ready pa un otro My Guardian Group Walk and Run. Konta ke preparashon a pesa ki mi sa ke ultimo dia pa registrá ta yegando, pero kon bai ke preparashon na te kobo? Bueno, ta bayendo super bon. Nos registration ta habrí, obviamente kabe pre-registration. E ta kore ainda te ku, ban bisa te ku djaranson otro siman ku ta e last day. Pero official registration ta djaluna, djamarsa, djaranson ku ta bin. Dia 9, 10 i 11 di yüni ta na momento ku bo ta pasa na nos ofisina, a hasi bo official registration, a hasi bo payment i pick up bo package. Pick up bo package. Ki dia ta buska e paketenan? 9, 10 i 11 di yüni. Ke men ainda bo por registrá busk'é mesora? Sigur ku no. Bo por registrá awor ki nan Bo dale pre-register, sigur ku no. Korekto. Sigur ku no. Sigur ku bo fout. Bo por pre-registrá online sowieso, pasobra esei bo mester. Ok. Anto pa bo pick up i hasi bo registrashon eigenlijk ofisial ta na momento ku bo paga i haya bo gadget. Ok, ora bo paga, a mayoria bo ta haya bo gadgets, bo ta haya bo t-shirt, tur esaki Korekto. pa tur kos kuminsá. Awor si ami ta skuchando na e momentonan aki, mi tambe Ke kore bai ama registra pre-register unda mi por mi tin ku bai? Bo ta subi riba myguardiangroup.com e riba nan bo ta search pa walk and run Aruba bo ta pre-register e riba nan anto asina e ora next week bo ta pasa pick up bo gadget. Super. Awor ban papia di ruta. Pa asina mi por kuminsá unda mi ta kuminsá kana, kuminsá training nan pa hasi manera ta masha profesional mi ta djis mi konosé ruta. Papia ku mi. E ruta ta simpel, e ruta nos ta kuminsá na Guardian Group i ta kaba bèk na Guardian Group. Nos tin dos ruta, nos tin seis kilometer i seis kilometer, seis kilometer i seis kilometer ta e mesun kos. Sí, seis. Shona, nos tin seis i seis. E úniko diferensia di nos rutanan, un ta papiamento, un ta ingles. I nos tin e dies i e ten. E dies i e ten, ke men ta kuater total. Seis, seis, 10 y 10. Imagina bo kies kwa abo ke. No te pone mi pega aquí. No, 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 no pega así, por No, favor. Correcto. Dus nos tin dos runs den cuatro o cinco idioma, cual como que. Esaki ta sali for di Guardian Group, ta bai rotonde Ling and Sons, sigui rotonde Guardian Group, en nos ta yam'é. Bai camina di la ma, 6 kilometer ta lora back na Paradise Beach Villas bin back, 10 kilometer ta bai un poco mas leu, lora back. Dus nos ta cuminsa y nos ta caba back na Guardian Group. Ta bai tin premio? Sigur cu si, nos tin nos premionan semper pa nos overall winners, 6K y 10K male y female. Tambe nos tin age category winners nan cu ta male y female tambe. Super. Ke men esaki ta un bia mas por disfruta di esaki. Pa tur esun ku no a mira esaki asin ainda, nos ta bai mustra boso e t-shirtnan. Ata e t-shirt aki grandi ki nan poni, bo ta mira e My Guardian Group Walk and Run. Unda bo ta wak alo for, wara, for why love you. Yuda mi. Na, esei ta for you. For you. For You. E For You aki eigenlijk ta staat voor e 4 y e curason ta un 0 eigenlijk. Oké. Di e U bo ta wak. E 4 y e 0 eigenlijk ta stand voor e 40 aña di Curaçao su Walk and Run na oktober e aña aki. Great, no? Great mes. Am sure na mira e t-shirt aki. Am sigur guapa bo tin di bo cuminsa registra. Falta hopi? Cuan, cuanto cupo mas tin? Eta? Ultimo cu mi a wak nos ta rond 1700. Dus, Cuanto? 1700 nos tin pre-registra. Nos por bai max te cu 2000. Dus si no cu kier registra ainda, ta mas cu welcome pa do so. Bo ta bisa mi 1700 hende a pre-register? Yes. Wak, ami ta bisa hopi nes. Ora hende binsa ku mi papia, nos ta papia 200, 300. 1700 ta hopi hende, no? Ja, nos, mi ta kere nos run ta konosí pa e experience. Nos ta focus lógicamente pa e ta algo pa comunidad ku nos ta hasi, pa, pa tene hende den movishon. Claro. Pero nos ta focus tambe riba e experiencia. Sigur. Experiencia, kiko mi ke men ke experiencia? Ora bo yega mainta trempan, kara 5 ora y media, ya nos tin nos warm up set up. Bo por dal bo warm up, bo por dal bo koffie si bo ta desea. Riba ruta bo lo ta well refreshed, bo ta bai tin bo awa sigur rond di kaminda, dus esei no ta bai falta bo. Na bo yegada bek, tur sodá, tur kansá, bo ta haya bo Gatorade friu friu. Master. I si bo ta desea un bon sopi kayente pa tene bo trankil, Tambe pa bo tin. por sigui ku bo dia, tambe nos tin ice bath ta warda bo. Dus e ta un experience total. Mi ta kere esei ta, esei tambe ta E e yabi pakiko boso boso um, walk and run ta asina exitoso y pa añasnan kaba y nos por tende di 1700 hende paso nan sa kaba ku tur aña mi sa ku mi kore mi ta haya e trato y experiencia no ta un walk and run ku nos ta yega bento mainta e bo shona min kore mi a no bo ta haya bo t-shirt bo ta haya gadgets um, y esaki ta bai asina profesional ke men super great a medida na ta cerca no faltando un siman y mei un siman y mei E awo ama aparte di e, e walk and run, eh, contame kiko mas eh, Guardian um, tin den e próximo semana, próximo lunanan. Bon, actualmente nos a um, habri juni, juni cu juli nos tin nos monthly di Travel Guard. Travel Guard um, bo ta cera bo seguro di Travel Guard pa bo upcoming trip y bo ta hay un free upgrade di cobertura. Dus esei ta un Eba. special ku nos tin awor akinan pa tur esunnan ku ta bayendo vakansi. Sí, den juli ta, ta, Probecha, sí. subi riba portal.myguardiangroup.com, sera bo travel insurance fácil online, bo por paga online fácil tambe. Si bo ta sinta na airport, ba lubida di sera bo insurance, no biaha sin seguro, people. Hopi hende ta hasi error ei, no? Hopi hende no ta wak pasobra, ah, nada no ta pasa toch, nada nunca pasa mi. Hopi hende ta hasi eror ei. Ami konosí hendenan ku ke ta bai ta biaha i nunka ta bai ku seguro. Pensa, ah, ta dos dia mi ta bai bin bèk, nada no ta pasa. Pakiko ta importante pa bo semper ta bon sigurá? Pasobra e seguro t'ei pa loke ku pasa onverwacht, ku bo ta kere nada no ta pasa, te ora e pasa bo lo regret. Anto p'esei e seguro t'ei. Dus No, e ta sigur. meskos kualkier seguro, ta meskos un seguro di outo, por ehèmpel. Bo ta bisa pa kin mester un seguro di auto? Pasobra si algo pasa, bo tin cobertura. Bo Claro. keda ku debe. Den caso di travel insurance, bo imagina bo si bai, por ehempel, Merca, e costonan ayanana di un hospital of di whatever ta hopi caro. Dus e ora make sure ku bo tin bo cobertura e no ta ni asina caro un travel insurance kere mi e ta worth it. No, sigur, ja, ma e ta importante. Atrobe, atrobe nos ta bati ku nada bai robes, pero bo nunca sa. Bo nunca sa, mi a yega di tende storianan di hendenan ku a bai biaha i a bira malo i te awe nan tin ku deal ku ku um, e, e hospital bill ku ta haltísimo. Pues, shona zorg pa bo semper ta bon sigurá i pa bo por cuida bo salud eri, ban pa e My Garden Group Walk and Run 2025. Sigur Elaine duna nan e ultimo invitacion pa tur hende por registra na ora, pasobra no falta mucho pa asina boso call un sold out. Ke men invitá nan pa nan por registrá i forma parti di e grandioso Walk and Run. Bo, mi ta invitá e pueblo di Aruba, bin enjoy ku nos un mainta super dushi. Yega sinku ora i mei, Yeah. e ta bai ta super fun. Registrá online promé i bo tin te ku djes, te ku nuebe, dies, djesun di yüni ainda pa pick up bo gadget. Mi ke rekordá tur hende si ku e ta first come first serve, dus bo ta ofisialmente registrá i ku e size di t-shirt ku bo ta deseá na momento ku bo pay and pick up. Alright. Great. Ke mencionan no ta keda nada otro ku abo bai pre-register, registra, pa asina bo tambe por forma parti di tremendo walk and run aki. Alright? Laga mi duna be mensora tende yo tende el sistema aki tende. Salida! Aruba, bo ta kla pa e di djesun edishon di My Garden Group Walk and Run? Diadomingo, dia 5 di juni 2025, pa 6 or AM nos ta start y finalisa na oficina di Guardian Group riba L.G. Smith Boulevard. Let's go! Bo por kies pa 10 km run of 6 km walk or run. It's